Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmatũla mũtĩ maovisa ma volisi kwa kũlea kũsiĩĩa malĩ ya mwene nthĩ ĩyanangwa nĩ ing'endilĩ kavindanĩ ka maandamano ma amũika mũthenyanĩ wa ĩyoo. Makundi aa nĩmaweta kana maovisa ma volisi nĩmaĩlĩte ĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana ũsesei wa mwene nthĩ nĩwĩanĩiw'e o vamwe na kũsiĩĩa malĩ ya ene nthĩ ndĩkavikĩĩe kwanangwa. Angelina Muse, mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa, na maũvoo kwa ũliku. Maineenea sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General, makundi aa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla Zedekia Adika, kavindanĩ kala mevikĩte kwĩkĩa ũkunĩkĩli andũ ala maendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũũ, nĩmaumanĩa vanene nĩ syĩko sya maovisa ma volisi vaa Mombasa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kwa kũkũsĩĩa malĩ ya ene nthĩ ĩyanangwa nĩ ing'endilĩ na ila inalikĩlĩĩlye maandamano ma amũika. They follow the court order so that they do not use excess force. But that does not amount to inaction. So what we saw yesterday, we think they took a back seat, but they need to take their place and ensure that rogue elements within the demonstration are taken out so that whoever is demonstrating is peaceful and they are not interfered with. Nĩmaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona volisi ite kũkwatĩĩa kũmasesea ene nthĩ na malĩ yoo, o vamwe na kũlea kũatĩĩa mwamũlo wa koti wa kũtũmĩa nzeve ya tear gas na vinya kũvalany'a maandamano. Polisi wa Mombasa walizembea na walifanya kusudi. Hii ni kama ambaye kuna revenge, kwa tuliambiwa na koti tusitumie matear gas, tusitumie sijui mabastola. Sasa watu wakiiba, wacha tuangalie kiwarambe. Polisi, sisi kama shirika la Muhuri hususan, tunaenda kushtaki polisi for inaction. Kavindanĩ kau, Peter Kiama, na ũla nĩ director wa ikundi ya Kietu, nĩwaweta kana kĩla mwene nthĩ ena ũthasyo wa kũandamana kavindanĩ kala silikalĩ ĩte kũmwĩthukĩĩsya aikũlya maovisaa ma volisi kũeka kũtũmĩa vinya kũvalany'a maandamano, ĩndĩ methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmantha ing'endilĩ ila ikũlikĩlĩĩla maandamano aa. Tunaona kwamba kuna uwezekano kwamba kuna wale ambao wamepanga vijana walete picha mbaya katika maandamano haya, na ni jukumu la maafisa wa polisi kuweza kufuatilia, hasa wakitumia upelelezi, sio kutumia nguvu. Wanaweza kujua mipango imepangwa na nani na waweze kuzuia. Kavindanĩ kau nĩwaumanĩa vanene ũneeni wa President William Ruto wa kũweta kana kuma ĩla walikie ũtongoinĩ vai mwene nthĩ wavikie kũawa nĩ volisi, emwenda avikie kwĩtya ũekeo nĩ ũneeni ũũ nĩ kwĩthĩwa mena livoti na namba ya ene nthĩ ala maũaĩtwe nĩ maovisaa ma volisi. We want to tell him that there are many cases documented from last year, especially during the demonstrations last year, as well as the demonstration in the last 2 weeks, of extrajudicial executions. As you are aware, extrajudicial executions refer to all killings by state agencies outside the law that are neither justified nor proportional nor legal. We have seen so many instances of those kind of cases. The numbers are there. Let the president stop lying to the nation that his government has not been involved in extrajudicial executions. O na ũu wĩ vo, mwĩĩ wa Joash Ombati, na ũla nĩ katĩ wa andũ atatũ na ala manatiwe nĩ thayũ nthĩnĩ wa maandamano mavĩtu, nĩweekĩwe ũthĩnzi sivitalĩnĩ ũũ wa Coast General, vala livoti ya ndakĩtalĩ ĩkwonany'a kana anakwie nĩ kũũmĩsw'a nĩ isasi, vala mũsyĩ wake waendee na kwĩkaĩla aki nĩ kumana na kĩkw'ũ kya mwana woo. DCI, tumeweza kufanya upasuaji wa Joash Ombati ambaye alipigwa katika maandamano. Alipigwa risasi wakati ule wa maandamano ya tarehe 25, ambayo yalikuwa maandamano ya amani. Na kulingana na upasuaji, Joash alikufa kwa kupigwa risasi, na risasi hiyo ilimpiga katika sehemu ya kiunoni na ikaweza kupanda mpaka ikapasua liver, ikapasua pia lungs na ikafika mpaka kwa shoulder. Ndio nimekuja leo upasuaji wa mtoto wangu Joash Ombati, na nimeangalia, nimeona, nimepata ukweli, mtoto wangu aliuliwa kwa kupigwa risasi la nyuma na likatembea mpaka kwa mwili mpaka likapatikana karibu na kifua. Naona ni haki imetendeka, na hao maaskari ambao mwenye alitenda hao sasa, wacha ukweli upatikane. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.